Ce monde est un bloc d'ignorance. Mais qu'y pouvez-vous? Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? Les entraves de la vérité sont réservées à ceux qui s'offrent à elle. N'avez-vous pas lu l'histoire? Ne savez-vous pas que dans les vastes chaudières où bouent les grands systèmes politiques, les mensonges sont les principaux ingrédients? Voici la voie de la vérité. Ce monde aujourd'hui est fou. Ses chemins sont tortueux et cruels ses conflits. Tous les êtres gémissent. Vous aussi, légistes, vous êtes malheureux. Vous qui chargez les hommes de fardeaux accablants et qui ne touchez pas à vous-même d'un seul de vos doigts à ces fardeaux. Vous qui avez pris la clé de la connaissance, vous n'êtes pas entrés vous-même. Et ceux qui voulaient entrer, vous les en avez empêchés. Mes amis, gardez-vous du levain des intelligents. Gardez-vous de la fausseté. Car rien n'est voilé qui ne sera dévoilé. Rien n'est secret qui ne sera connu. Parce que tout ce que vous avez dit dans l'ombre sera entendu au grand jour. Et ce que vous avez dit à l'oreille, dans les caves, sera proclamé sur les terrasses. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps, et après cela ne peuvent rien faire de plus. Vous, qui montrez votre justice aux yeux des hommes, je connais vos cœurs. Ce qui pour les hommes est supérieur est une horreur à mes yeux. Ceux qui appartiennent à ce monde sont plus habiles vis-à-vis de leurs semblables que ceux qui appartiennent à la lumière. Mais un aveugle peut-il guider un autre aveugle? Ne tomberaient-ils pas tous les deux dans un trou? Votre connaissance est limitée. Quand viendra la perfection, ce qui est limité sera aboli. Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? La connaissance. Car jusqu'à présent, vous n'avez réussi qu'à faire erreur, percevoir et concevoir. Quand vous avez dépassé les savoirs, alors vous avez la connaissance. La raison fut une aide. La raison est l'entrave. Transforme ta raison en une intuition ordonnée. Que tout en toi soit lumière. Tel est ton but. Qu'à ta lumière s'ouvrent les pétales du lotus d'amour au trésor infini. Ce monde est un bloc de faiblesse. Mais qu'y pouvez-vous? Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? Dans une agonie mortelle, disparaissent les frêles et ceux qui sont les faibles. Je réclame pour toi l'affranchissement de la peur. La peur. Ce démon fantôme qui marche vêtu de tes propres rêves défigurés. L'affranchissement du fardeau des siècles qui ploie ta tête, qui casse ton dos, qui te rend sourd à l'appel de l'avenir. Il n'y a pas de bon arbre qui produise un fruit malade et pas davantage d'arbres malades qui produisent un bon fruit. La lampe de ton corps, c'est ton œil. Si ton œil est sain, ton corps tout entier est sain. Mais si ton œil est malade, ton corps tout entier est dans les ténèbres. Je réclame pour toi l'affranchissement de la maison de poupée où tu vis, honteusement retiré, où les mouvements partent d'ondes aveugles qui se répètent, habitudes mécaniques,
où les acteurs soumis attendent le metteur en scène pour bouger et parodier une minute de vie. Un jour, la force spirituelle rencontrera la force brutale. Alors l'homme pourra crier qu'il n'est pas une bête. Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? Le pouvoir. Car jusqu'à présent, vous n'avez accompli que la faiblesse, l'effort et une victoire sans fruit. Quand vous avez dépassé les velléités, alors vous avez le pouvoir. L'effort fut une aide. L'effort est l'entrave. Transforme l'effort en un flot régulier et souverain de force d'âme. Que tout en toi soit force consciente. Tel est ton but. Ce monde est un bloc de fin. Mais qu'y pouvez-vous? Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? Un voile de 1000 ans est tombé entre toi et moi quand tu t'es détourné, que tu as disparu dans un passé sans fond où vivent les fantômes qui ont perdu le sentier de l'amour. Recherche l'amour. Heureux vous qui avez faim d'amour aujourd'hui, vous serez rassasiés. L'amour prend patience, il ne jalouse pas, il ne fait rien de laid, il ne s'irrite pas, il excuse tout, il croit tout, il espère tout. Il ne se réjouit pas de l'injustice, mais trouve sa voie dans la vérité. Les grandes eaux ne saurait éteindre l'amour. Qui eût pu respirer? Qui eût pu bouger si le ciel n'était empli d'amour? Le manque d'amour est une sorte de racornissement, car l'amour est la perfection de la conscience. C'est l'ultime signification de tout ce qui nous entoure. Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? L'amour. Car jusqu'à présent, vous n'avez accompli que la haine et votre propre satisfaction. Quand vous avez dépassé les jouissances, alors vous avez la béatitude. Le désir fut une aide, le désir est l'entrave. Transforme la jouissance en une extase continue et sans objet. Que tout en toi soit félicité, tel est ton but. Ce monde est un bloc de discorde. Mais qu'y pouvez-vous? Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? Si dans le jeu de la vie ton rôle t'échappe, c'est que tu ignores le rôle joué par les autres. Quelle paix peut-il y avoir entre la hyène et le chien? Et quelle paix entre le riche et le pauvre? Quand le riche fait un faux pas, ses amis le soutiennent. Quand le malheureux fait une chute, ses amis le rejettent. Si l'un dit des sottises, on le félicite. Si l'autre dit des choses sensées, il n'y a pas de place pour lui. Le cœur de l'homme modèle son visage soit en bien, soit en mal. La beauté est vérité, la vérité beauté. Ce n'est pas du fait qu'un homme est riche qu'il a sa vie garantie par ses biens.
Ne cherchez pas ce que vous mangerez et ce que vous boirez. Et ne vous tourmentez pas. Cherchez plutôt le royaume, et cela vous sera donné par surcroît. Je crois en un idéal qui plane sur la terre et la pénètre tout entière, en la réalité finale où toute chose réside et se meuve au centre immuable du mouvement. Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? La félicité, car jusqu'à présent vous n'avez accompli que le plaisir, la douleur et l'indifférence. L'unité, car jusqu'à présent vous n'avez accompli que la guerre et l'association. Quand vous avez dépassé l'individualisation, alors vous êtes des personnes réelles. L'ego fut une aide, l'ego est l'entrave. Transforme l'individu divisé en la personnalité mondiale. Que tout en toi soit divin, tel est ton but. Ce monde est un bloc de ténèbres. Mais qu'y pouvez-vous? Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? Celui qui est dur pour lui-même, pour qui serait-il bon? Il ne jouit même pas de ses propres biens. Il n'y a pas d'homme plus cruel que celui qui se torture lui-même. Libre aux politiciens de malmener la situation mondiale d'après la tradition de leur fanatisme national. Mais vous, les autres, puissiez-vous avoir la force de penser et d'agir selon une base de conduite largement humaine. L'industrialisation furieuse de votre monde, où le seul idéal est l'accroissement forcené des matériaux, doit, cela est certain, produire dans vos esprits le désir ardent de réaliser la valeur éternelle de l'âme. Je ne doute pas que cela encore et toujours trouve son expression chez des hommes qui, peu nombreux, représentent cependant les générations innombrables de votre avenir. Il y aura des signes dans le soleil, la lune et les étoiles. Et sur la terre, les nations seront dans l'angoisse, épouvantées par le fracas de la mer et son agitation, tandis que les hommes défailleront de frayeur dans la crainte des malheurs arrivant sur le monde, car les puissances des cieux seront ébranlées. Quand ces événements commenceront, relevez la tête, car votre délivrance est proche. Dans les derniers temps, certains s'attacheront à des doctrines inspirées par des démons. Ils interdiront le mariage, proscriront l'usage de certains aliments. Heureux l'homme qui réfléchit dans son cœur sur les voies de la sagesse et qui s'applique à ses secrets. Sous son ombre, il est protégé de la chaleur et il s'établit dans la gloire. En toute chose, veille sur toi-même. Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? La vie. Car jusqu'à présent, vous n'avez réussi qu'à naître, grandir et mourir. Quand vous dépasserez l'humanité, alors vous serez l'homme. L'animal fut une aide, l'animal est l'entrave. Transforme l'animal en le conducteur des troupeaux. Que tout en toi soit le guide. Tel est ton but. Qu'y a-t-il de nouveau que vous n'ayez à accomplir? La divinité, c'est-à-dire l'amour.
celui qui a des oreilles pour entendre, qu'il entende. Au commencement était le Verbe, et le Verbe était tourné vers la lumière, et le Verbe était la lumière. Tout fut par lui, et rien de ce qui fut ne fut sans lui. En lui était la vie, et la vie était la lumière des hommes. Et la lumière brille dans les ténèbres, et les ténèbres ne l'ont point comprise. Je suis venu pour qu'ils aient la vie, et pour qu'ils l'aient en abondance. Tiens-toi tranquille et regarde la délivrance que l'Éternel va t'accorder en ce jour. Ne juge point selon les apparences, mais juge selon le jugement juste. L'épée de la vérité, le raisonnement divin. Rejette de ton esprit tout ce qui n'est pas conforme aux principes de la vie, de l'amour, de la paix, de la justice et de l'harmonie. Le monde que tu vois est le monde que tu es. Tel un homme pense dans son cœur, tel il est. Divin s'il voit le divin, poussière s'il voit la poussière. Rien n'est bon ni mauvais, si ce n'est ce qu'en fait la pensée. Choisis la vérité qui ne change jamais, afin de te tenir au-dessus de la contradiction, au-dessus des apparences qui varient sans cesse. Mange et digère la vérité profonde, afin qu'elle s'intègre dans ton courant sanguin et puisse s'exprimer à travers toi. Alors le désert se réjouira, il fleurira comme la rose. Au commencement était le Verbe,
et le Verbe était tourné vers la lumière, et le Verbe était la lumière. Alors le Verbe s'est fait chair, et nous avons vu sa gloire. Seul l'être psychique profond, quand il se dévoile et émerge avec son plein pouvoir, peut te conduire sans dommage à travers embûches et pièges. À chaque moment, il surprend, démasque, rejette les mensonges du mental et de la vie, saisit la vérité de l'amour divin et la dégage des ardeurs excitées du mental ou de l'enthousiasme aveugle et fallacieux de la force de vie. Mais par contre, toutes les parties essentiellement vraies dans l'être mental, vital et physique, il les désembourbe et les prend avec lui dans le voyage jusqu'à ce qu'elles se tiennent droites sur le sommet, neuves en esprit et sublimes en leur forme. Et cependant, la direction de l'être psychique profond ne se révèle pas suffisante tant qu'il n'a pas réussi à se soulever jusqu'au niveau spirituel les plus élevés et que l'étincelle ou la flamme divine descendue ici-bas n'a pas rejoint l'éther flamboyant de son origine. Car là, ce n'est plus le domaine d'une conscience spirituelle encore imparfaite, à moitié perdue à elle-même, sous les couches épaisses du mental, de la vie et du corps, mais c'est la pleine conscience spirituelle dans sa pureté, sa liberté et sa largeur intense. Là, c'est le connaisseur éternel qui devient le connaisseur en nous, le moteur et l'utilisateur de toute connaissance. Et de même, c'est l'éternel bienheureux qui devient l'adoré, attirant à lui-même cette parcelle divine et éternelle de son être et de sa joie, sortie de lui pour jouer dans l'univers. C'est l'amant infini qui répand partout son heureuse unité dans la multitude de ses propres moi manifestés. Là, toute la beauté du monde est la beauté du bien-aimé. Et toutes les formes de beauté sont contraintes de se tenir sous la lumière de cette éternelle beauté et de se soumettre au pouvoir sublimateur et transfigurateur de la perfection divine dévoilée. Au commencement était le Verbe. Dans le Verbe était la vie, et la vie était la lumière des hommes. Il était dans le monde, et le monde fut par lui. Et le monde ne l'a pas reconnu. Mon enfant, l'amour sans limite brise aussi les limites des mots. Je dispose en ton cœur, sur tes lèvres, des ascensions, de sorte que tous les mots dont tu te sers fassent explosion vers le haut, et que chacun d'eux dépasse celui qui précède et t'introduise à une mission plus excellente. Tu vas. Que partout où tu iras, tu te sens envoyé, porteur d'un message divin. Tu viens. D'où que tu viennes, sans toi attendu, sans que tu marches vers un terme indiqué et que tu es intérieurement lié à ce terme. Hâte-toi vers cette rencontre que j'ai préparée. Tu vois, je désire que tu regardes et que toute vision devienne en toi contemplation attentive. Tu entends, je désire que tu écoutes, que tu prêtes l'oreille et que, au-delà de percevoir,
tu veuilles recevoir. Tu parles. Je veux plutôt que tu dises et que tu transformes la parole neutre en une communication personnelle et intime. Ces verbes, tu les vois monter de clarté en clarté, mais au sommet, il est un verbe tel qu'on ne peut aller plus loin. C'est le verbe donner, car le don abolit la possession propre. Encore est-il qu'à l'intérieur même du don retentissent des appels de plus en plus exigeants. La divine logique du don, ma logique, se meut du don partiel au don total, du don de la chose au don de soi. Mon enfant, laisse-moi mettre les paroles sur tes lèvres. Apprends à faire de chacune d'elles autant de strophes d'un cantique des degrés, au terme duquel tu apercevras au dernier tournant de la route la terre perdue, la terre pressentie, la terre promise. Au commencement était le Verbe. En lui était la vie. Le Verbe était la vraie lumière qui, en venant dans le monde, illumine tout homme. De sa plénitude, tous, nous avons reçu, et grâce sur grâce. Je veux t'attirer et te conduire au désert. Là, je parlerai à ton cœur. Là, je te redonnerai tes vignes. Là, tu chanteras comme au jour de ta jeunesse. En ce jour-là, tu m'appelleras mon époux et non plus mon maître. Et c'est de moi que tu recevras ton fruit, car je fais pour toi des merveilles. Debout, rayonne, car voici ta lumière. Et sur toi se lève la gloire du Très-Haut, tandis que les ténèbres s'étendent sur la terre et l'obscurité sur le peuple. Mais sur toi se lève le Très-Haut, et sa gloire t'illumine. Les nations vont s'acheminer vers ta lumière, et les rois vers le rayonnement de ton aurore. Lève les yeux aux alentours et regarde. Tous se rassemblent pour venir à toi. Tes fils arrivent de loin, et tes filles qu'on porte sur la hanche. Cette vue te rendra radieuse, ton cœur palpitera et se dilatera, car les richesses de la mer afflueront vers toi, et les trésors des nations viendront à toi. Je ferai régner sur toi la paix et gouverner la justice. On n'entendra plus parler de violence dans ton pays, de ravages, ni de ruines dans ton territoire. Ton soleil ne se couchera plus. Ta lune n'aura plus de déclin, car tu auras en permanence le Très-Haut pour lumière. Et les jours de ton deuil seront terminés. Tu seras une couronne éclatante, un turban royal dans ma main. On ne te nommera plus délaissé, on ne nommera plus ta terre désolation, mais on l'appellera mon plaisir en elle, car je mets mon plaisir en toi. Et ta terre aura un époux, comme un jeune homme s'unit à une vierge, ainsi tes fils s'uniront à toi, et comme la fiancée fait la joie de son fiancé, ainsi tu feras ma joie.
Que l'amour soit ton bouclier. Je veux te révéler le sens de cette vie, aimer et être aimé. Car ton Père céleste est amour, car ta mère la terre est amour, car le Fils de l'homme est amour. C'est par l'amour que les trois ne font qu'un. Tout ce qui existe a été conçu suivant la loi de l'amour qui est sagesse. Le seul chemin qui mène au bonheur est celui de l'amour. Aimer, c'est voir la divinité dans cet autre que tu aimes. Qu'il voit cette divinité en toi est le signe de son amour, car la divinité est amour. Faire la volonté céleste, c'est donner cet amour à tous les êtres. Si tu sais voir la divinité partout où tes yeux se posent, tu ne manqueras de rien. Si tu aimes quelqu'un, tu réponds à l'amour divin à travers celui que tu aimes. Si tu t'aimes toi-même, tu deviendras parfait, car tu sauras voir l'être divin qui est en toi, et tu le manifesteras en purifiant chaque jour davantage ton corps, ton âme et ton esprit. Alors la compassion jaillira de ton cœur, tu comprendras les peines de tous les êtres et tu pourras les aider. Que l'amour soit ton bouclier. Ne maudis pas celui qui t'a fait du mal. Il n'était pas encore éveillé à l'amour. Sa véritable nature qui est tournée vers le bien ne s'est pas encore révélée. Pardonne-lui, afin qu'il puisse comprendre le mal qu'il t'a fait, et ainsi s'éveiller à la vie divine. Pardonner, c'est se libérer de toute rancune et faire confiance à la loi de la justice cosmique. Si tu te libères de toute rancœur, cette justice se manifestera sous tes yeux. Si tu aimes, tu prends conscience de la force divine qui t'habite et tu peux soulever des montagnes. D'où que vienne l'amour, respecte-le, car c'est cette force qui t'est envoyée. Quand tu dis « je t'aime », pense que ce « je » qui aime est la divinité en toi. Quand on te dit « je t'aime », pense que ce « je » qui t'aime est la divinité en l'autre. Ainsi, tu n'auras plus jamais peur de l'amour. Tu t'y plongeras et deviendras amour. Tous les êtres méritent ton amour, car c'est cette énergie divine que tu aimes en eux. Aussi dois-tu voir le bien dans chaque être que tu rencontres, et ce bien se manifestera. Ce sur quoi tu portes ton attention se développe toujours. En toi-même, comme en chacun, vois les qualités de l'âme, afin qu'elle puisse jaillir pour apporter au monde sa guérison. Les défauts ne constituent que l'enveloppe, l'apparence extérieure de l'être humain, non son essence. Seul l'amour permet de pénétrer cette écorce de la personnalité et de découvrir les richesses cachées de l'âme. L'amour traverse les apparences. Si tu veux recevoir l'amour de tous,
aime la perfection latente en chacun. Ainsi tu aideras chaque âme à se réaliser. L'amour est ta seule richesse inaltérable. Qu'il soit dans ton regard, afin que chaque chose te montre sa réalité intérieure. Que l'amour soit ton bouclier. Aimer, c'est devenir un avec l'être que tu aimes, et non pas devenir un objet pour lui, ni le considérer comme un objet pour toi. Devenir un avec la personne que tu aimes supprime le rapport de force et permet de vivre dans la vibration de l'amour réalisé. Elle seule peut apporter ton épanouissement. En elle, la soif et la faim n'existent plus, et le rapport de force se limite au jeu qui pousse les corps l'un vers l'autre. Il ne déborde plus dans la vie affective ou sociale, et la guerre des sexes, qui est à la racine de toutes les guerres, disparaît. Toutes les formes de guerre ne sont que le reflet de cette mésentente entre le mâle et la femelle dans chaque être humain. Mésentente entre le conscient et le subconscient, entre l'esprit et l'âme, entre les pensées et les sentiments. Unis tes pensées et tes sentiments autour de la voie de l'amour, afin de rétablir la paix à l'intérieur de toi-même. L'homme et la femme en toi seront réconciliés et ne feront plus qu'un. Alors tu verras s'accomplir le souhait de ton cœur. Alors seulement tu reconnaîtras l'être qui aura fait le même travail que toi pour permettre d'établir la paix en lui comme dans le monde. Alors seulement tu pourras devenir un avec lui. Quand deux âmes ne font qu'un, elles se comprennent d'un seul regard. Gestes et paroles deviennent inutiles pour elles. Souviens-toi toujours de ceci. Ce que tu établis à l'intérieur de toi-même se matérialise à l'extérieur. Le monde des causes est en toi. Installe en toi l'amour. Marie ton corps à ton esprit. Que l'amour soit ton bouclier. Ne te demande pas et ne demande pas si l'on t'aime. Douter de l'amour que l'on te porte, c'est douter de la force de vie elle-même. C'est aussi absurde que de douter du lever du jour après chaque nuit. L'amour te protège en toutes circonstances. Alors ne crains jamais de trop aimer. Le monde a besoin de ton amour, et l'on n'aime jamais trop. Chaque graine d'amour que tu sèmes te reviendra multipliée. Laisse la liberté à la personne que tu aimes. Apprends à aimer comme aime le soleil. Il répand sa chaleur sur tous, sans distinction. Il n'attend rien en retour. Et nul ne peut l'éteindre. Transforme en amour la jalousie qui, comme le doute, détruit l'amour. Ou manifeste aussi ce que l'on craint, car le doute, de manière égale au désir, a pouvoir de création dans ton imagination. Le véritable amour bannit le doute. Il ne peut que grandir. Il apporte la santé, l'abondance, la connaissance et la paix. Nul ne peut l'offenser. L'amour fait acquérir les qualités et les défauts de l'être aimé, car l'amoureux fixe son attention sur celui qu'il aime. Exerce-toi à ne voir que les qualités en l'élu de ton cœur. Ainsi, tu les manifesteras toi-même et tu l'aideras à dissoudre ses défauts.
le diable mourra de ton indifférence. L'amour ne se venge jamais. Trouve en lui la force d'aimer le divin caché dans ton ennemi. Il se transformera sous tes yeux en ami. Au lieu de descendre à son niveau en cherchant à te venger du mal qu'il t'a fait, tu l'aideras à monter vers la lumière qui brille en toi. L'amour est miséricorde. Si la pensée de quelqu'un demeure en toi, tu sauras que tu es aimé de celui-là. L'amour est confiance absolue. Ton amour n'est pas vrai si tu admets que l'être aimé peut te faire du tort. Que l'amour soit ton bouclier. L'amour est patience et don de soi. Il fait entendre la musique de l'univers. Si tu t'y opposes, tu souffriras. Laisse-le couler en toi. Il est vie éternelle. Le seul but du travail de régénération est de te transformer en canal parfait de l'amour. Ce corps grossier deviendra corps divin afin de te révéler les degrés supérieurs de l'amour où toute contradiction s'évanouit. L'amour s'apprend. Commence par aimer de ton mieux une personne que tu entoureras de tes plus belles pensées, puis étends cet amour peu à peu aux autres, sans cesser d'aimer la première. Ainsi tu deviendras un avec toute l'humanité, et tu auras réalisé ta mission sur cette terre. Que ton amour s'étende à tout ce qui vit, à tout ce qui t'entoure. La vérité se dévoile devant l'homme de l'amour. L'amour est nourriture pour ton âme. Si tu cesses de t'en alimenter, tu perdras la vie. L'amour divin est la force magique qui accomplit tous les miracles. Lui seul peut te laver et te libérer de tes chaînes. Ne cherche pas ailleurs la pierre philosophale des alchimistes. L'amour est ta baguette magique. Il rend le mal impuissant. Il établit le règne du bonheur. Il apporte avec lui tous les biens, la vie, la santé, la beauté, la réussite. Il te les donnera. Aime d'abord, et tu seras aimé, et l'amour te couvrira de ses bénédictions. Tu apporteras la joie autour de toi. Tu donneras et recevras la vie en abondance. Près de toi, les malades guériront. L'amour est la science de toutes les sciences. L'intelligence sans amour n'est que sottise. Que l'amour soit ton bouclier. Dès que tu aimeras, le sens de l'amour te sera révélé. L'amour est l'eau qui arrose le jardin de ta vie et lui donne fleurs et fruits. Accepte-le pour que tes œuvres soient grandes et puissent contribuer à l'évolution de l'homme. L'amour est harmonie et liberté. Jette tes faiblesses à son feu, elles se transformeront en force. Seule la pureté qui est perfection permet à l'amour de demeurer. Si tu veux rester pur dans tes pensées, dans tes sentiments et dans tes actes, tu t'opposeras au grand courant contraire et cela risque de te faire souffrir. Mais sache que cette souffrance n'est qu'un prélude à l'amour. À ce moment-là, garde en ton cœur la reconnaissance pour chaque petite joie que tu reçois au long des jours.
Ainsi tu prépareras ton organisme à supporter les gigantesques vibrations de l'amour divin qui ouvrira tes 7 étoiles. Seul ce qui a été accompli avec amour demeurera. Car ton Père céleste est amour. Car ta mère la terre est amour. Car le Fils de l'homme est amour. C'est par l'amour que les trois ne font qu'un. Que l'amour soit ton bouclier.
Tandis que je me tiens seul dans ton grand silence, Dieu mon Père, une lumière pure flamboie dans mon sein et emplit de son grand rayonnement chaque atome de mon corps. La vie, l'amour, la force, la pureté, la beauté et la perfection dominent en moi de toute leur puissance. Et tandis que je regarde au cœur même de cette lumière, j'en vois une autre, liquide, douce, d'un blanc doré et radieusement clair, qui absorbe, nourrit et irradie le feu caressant de la plus grande lumière. Je sais maintenant que je suis Dieu, ne faisant qu'un avec tout l'univers de Dieu. Je murmure à Dieu mon Père, et rien ne me trouble. Cependant, dans ce silence complet règne la plus grande activité de Dieu. À nouveau, rien ne me trouble, et le silence complet m'entoure de tous côtés. Le rayonnement de la lumière s'étend maintenant au vaste univers de Dieu, et je sais que la vie consciente est partout. Je répète sans crainte que je suis Dieu, je suis silencieux et n'ai pas peur. J'élève le Christ bien haut en moi-même et je chante les louanges de Dieu. L'inspiration fredonne dans la tonalité de ma musique. La grande mer chante une vie nouvelle de plus en plus haut en moi-même. Plus fort et plus clairement chaque jour, l'inspiration élève ma pensée consciente jusqu'à la mettre à l'unisson du rythme de Dieu. À nouveau, j'élève bien haut le Christ, et je prête une oreille attentive à la joyeuse musique. L'harmonie est ma clé, et Dieu est le thème de mon chant. Il scelle mon cantique du sceau de la vérité. Voici, je suis né de nouveau, un Christ est là. Dieu mon Père, je suis libre avec la grande lumière de ton esprit. Ton sceau est placé sur mon front, j'accepte. Je tiens ta lumière haute, Dieu mon Père. À nouveau, j'accepte. Comme j'allume cette bougie, je prends conscience de la toute-puissance de vie en moi qui peut tout accomplir. Cette vie parfaite s'exprime à travers moi. J'applique la loi de la santé totale dans ma vie. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne arrive, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain des anges. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas succomber à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent en toute éternité le royaume, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Comme je me lave les mains dans cette coupe, je me lave de toutes mes erreurs. L'intelligence infinie de mon subconscient accorde définitivement le pardon à tout ce qui a besoin d'être pardonné.
J'applique la loi de l'amour parfait dans ma vie. L'Éternel est mon berger, je ne manque de rien. Sur de verts pâturages il me fait reposer, et dans ses eaux limpides il m'a désaltéré. Il me guide par le juste chemin pour l'amour de son nom. Passerai-je un ravin de ténèbres, je ne crains aucun mal. Près de lui, son bâton, sa houlette sont là qui me rassurent. Devant moi, tu apprêtes une table face à mes adversaires. D'une onction, tu me parfumes la tête et ma coupe déborde. Joie et bonheur m'accompagnent tous les jours de ma vie. Ma demeure est la maison du Seigneur en la longueur des jours. Comme la fumée de cet encens s'élève, le pouvoir infini de mon subconscient élève mes vibrations au point où tout est déjà accompli. Et la prospérité se manifeste maintenant dans toutes mes affaires, c'est merveilleux. J'applique la loi d'abondance dans ma vie. Notre Mère qui es sur la terre, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, et que ta volonté s'accomplisse en nous comme en toi. De même que tu missionnes chaque jour tes anges pour le service, envoie-les vers nous. Efface nos erreurs comme nous effaçons toutes nos erreurs envers toi. Ne permets pas que nous devenions la proie de la maladie, mais délivre-nous de tout mal, car c'est à toi qu'appartiennent la terre, le corps et la santé. Comme je tiens ce sel dans mes mains, je tiens ma réalisation parfaite dans mes mains. J'applique la loi de la parfaite expression de ma vocation sur cette terre. Lève-toi, mon ami, viens-t'en, ma belle. Voici que l'hiver est passé, la pluie a cessé, elle a disparu. Les fleurs ont éclos sur la terre, le temps des chansons est revenu. Mon âme exalte le Très-Haut, exulte mon esprit en lui, mon sauveur. Parce qu'il a jeté les yeux sur la fragilité de sa servante, désormais, tous les âges me diront bienheureuse. Le Puissant fit pour moi des merveilles, saint est son nom. Son amour s'étend d'âge en âge sur ceux qui l'écoutent. Il a déployé la force de son bras. Il a dispersé les cœurs pleins de pensées orgueilleuses. Il a jeté à bas de leur trône les puissants. Il a relevé les humbles. Il a comblé de bien les assoiffés de son amour et renvoyé les riches les mains vides. Il a secouru son serviteur, s'est souvenu de son amour comme il l'avait promis à nos pères. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un abri sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier, une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole le jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, toi, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront dans leurs bras pour que tu ne heurtes pas du pied les pierres. Tu marcheras sur l'aspic et le basilic, tu fouleras aux pieds le lion et le dragon. Puisqu'il s'attache à moi, je vais le rendre libre, puisqu'il connaît mon nom. Je le glorifie. Il m'appelle et je lui réponds. Je suis près de lui dans la détresse. Je le délivre et le glorifie. Je le comblerai de longs jours et il verra mon salut. Comme je laisse ce sel couler dans l'eau de cette coupe,
Je te remercie, Esprit de toute bonté, de m'ouvrir la voie du plan parfait de ma vie et d'aplanir mon chemin, car tu es ma chance immédiate. Michael, ta balance donne le poids, ton glaive tranche, et ce qui était vivant trouve la vie, ce qui était mort meurt. Michael, donne de la force, toi dont le pied écrase la tête du serpent. La force froide, toi seul tu peux la donner. Ce que tu tranches est déjà mort. Qu'il soit auprès de Jésus-Christ dans le Christ. Jésus-Christ m'aide avec toute ma maison. Dans la paix du Christ, vis en Christ. Que le Christ t'accueille. Que ton esprit soit en paix et en Christ, au nom de Christ Jésus. Amen. Seigneur de tout ce qui est, tu es un avec nous. Ceci est notre chant, ceci est notre vie, tu es un avec nous. Nous ne cherchons plus rien, regarde avec nos yeux, œuvre avec nos mains, sois dans notre cœur. 4 serviteurs t'adorent. Ton œil nous voit, oublie nos erreurs, écoute notre chant. Nous ne prions plus, nous ne supplions plus, notre être est ton être. Notre Seigneur naît par nous. Tandis que je me tiens seul dans ton grand silence, Dieu mon Père, une lumière pure flamboie dans mon sein et emplit de son grand rayonnement chaque atome de mon corps. La vie, l'amour, la force, la pureté, la beauté et la perfection dominent en moi de toute leur puissance. Et tandis que je regarde au cœur même de cette lumière, j'en vois une autre, liquide, douce, d'un blanc doré et radieusement clair, qui absorbe, nourrit et irradie le feu caressant de la plus grande lumière. Je sais maintenant que je suis Dieu, ne faisant qu'un avec tout l'univers de Dieu. Je murmure à Dieu mon Père et rien ne me trouble. Cependant, dans ce silence complet règne la plus grande activité de Dieu. À nouveau, rien ne me trouble et le silence complet m'entoure de tous côtés. Le rayonnement de la lumière s'étend maintenant au vaste univers de Dieu et je sais que la vie consciente est partout. Je répète sans crainte que je suis Dieu, je suis silencieux et n'ai pas peur. J'élève le Christ bien haut en moi-même et je chante les louanges de Dieu. L'inspiration fredonne dans la tonalité de ma musique. La grande mer chante une vie nouvelle de plus en plus haut en moi-même. Plus fort et plus clairement chaque jour, l'inspiration élève ma pensée consciente jusqu'à la mettre à l'unisson du rythme de Dieu. À nouveau, j'élève bien haut le Christ et je prête une oreille attentive à la joyeuse musique. L'harmonie est ma clé et Dieu est le thème de mon chant. Il scelle mon cantique du sceau de la vérité. Voici, je suis né de nouveau, un Christ est là. Dieu mon Père, je suis libre avec la grande lumière de ton esprit. Ton sceau est placé sur mon front, j'accepte. Je tiens ta lumière haute, Dieu mon Père, à nouveau. J'accepte.